Khapang ni mare kising song haina rongno lamsugo ani news channel jotono katalangi tong hangka subscribe khlai di baidi channel share khlai di video no share khlai di video no roksa jagi tong hangke tini video sana mani hingke obose mia haisala buma busa ni kuthui man kuthui je man mani dumbur tui mawo abono tui no haino hai te khoroksa da bugya hanai sabai sukrubui aboni kogno sana ni naikha norok khnai naidi bini kok nole norok bobo hai ingjak phiaba arwo kwbangma kok ni bisingti kok khnaka jeng buma hingke rong number kok sawi hai kaba alka slabai chasmai tongoi bwthar jakha hanai no khnaka phiaba bwsajugle tamni bagui bwthar jakha obo kaisa kok phiaba o kok no tui haino hai dabuyani reaction bobo hai kai reaction dikha norok bini reaction full khanai naidi abo bobo sugjara tui kubui hai kaba bini kok soi de na bobo hai obono khapang tahukte boksang norni bagui sanani naima kang obose belai kheno wana jamnani kok no khabo tirpra haste wat nabuk chini borok asugno turuk thuyo hai kaba accident ungui thiyo baksaba bwthar jagai thiyo obo haino dofa bai dofa mangse nanglai tongsu sabni srai mungbo nangkha abo to saimalia tabuk sak jora to chini borok wade wan sukka jeng sabni boroni srai mung nangai tongkha hai kaba jeng tipra sarok boro tamu khlaimani tongkha hai kaba jeng dofa bai dofa da hamjak layani bagui dia obo hainglai tongkha obono belai kheno wana ma singsa tabuk kok tumarok belai kheno haste o tabuk silangma singsa keno kasawi phaikya tiprasa bongso hingke tiprasa jati hingke obo haino thailaimani accident nanglaimani obo haimangno kwbangma komorui turuk komorui tongkha jeng kubuni dofa bai bo bwthar jago nijibo bwthar layo obo bo jagao thangui bo raidao thangui sogui mani klaikha tipra sarong ni kapalni briman obono tini jorani koktumani bisingtui norongno ang kaisa message dinani muchungkha hekaba belai wana kha obono tuino phari nalaisane video ta bugya tamasaka aithakdora norok choya kare naitungdi norok je katalangai tongnai rok ani channel no norok share khlainani ta pogdi norokni bagai ang obo haino message tuluk tunai tebo bwskangni salo kaham message da norokno ang rwui mano keba kwbangma kaham video belai kheno tipra sarongni jengjal hai keba tipra sarok bo lama ti himui tongkha obo chung bwskango tebo srai khlainani bagui no jorani koktuma norokni bagui salbrum no tongnai hingke norokni bagasno naitungdi video paithakdora choyakarei bwsa bwthai manjak pika tini miani koktoma je rupa siri jomatia tengguria ne bwdai raima teigo glukjak bosta o sujak mamani bono o dinni horo ke saraigo onke rupa siri jomatia bumani gthai maka teini dino onke bwsa jingni gthai teigo no teigo klaijak man pika ke bono lupurok tabo suba bwthar hnoi swngnai tongmani koktoma gitabok je sungui koktoma mamani osla ronnoi tilangjaka mane osla na bwthar hnoi ronnoi tilangjaka o slani kami ingka biang boro jaga tong tei angno no pura kahani sai khana ronai o rupa sirini kami jodi si tin gore ago onke bo bahaike raimani toigole thangi theyeka o kahani no tini pura na sai khana nai apana nai di osla no kahke srinya di bon romjaga hnoi पुलिस स्टेशन हो रमै तिलांजाका लुपुरक निजे सिलसा मुनि कोक्तमा के हाइसी दानो म साइखना सुनाय दिनै बुरै मामानि कायफोरखौ आन बुरै मामानि के 22 तारिख कमाइ थाखा सनबादिनो बग्रा जनर फाइल हा बे फाइबै वाक्लाय थां फाइल हा आनो सायाके थांगो एके आं बोनो सोङा नों कायफोरखौ बर थांजा आफोरखौ आं सामु थां सामखाइन थां बलंगो बदिनो दिनो थांमोन खा आंखौ डेली सामु बलं थां हाइसी तमा सामु खाय आंखौ कामरो खाइचा जाउता बागान बुरै रक बाय कोन वालाय जागदे वालाय जाया बो वालाय या ओ कुथिनो बर मांखा ताबो के माइ खानामनि आबो सर माइ खानावै थैके खथै yang dia खथै खानावता बो दे बय हि खानावै फाइमन या ताबो सिनि दे मांखा बनि नि बुरै आनि बुरै नि